Ika harumwa ze plateau zahatru, watukufu ikao ngwendao harumwa ezi hele zahe ze voti zaho mera. Ngamdjo hundro mhusheni harumwa mhono mhusheni hangu, wadhwani mwanama Abdulbar Cheikh Ahmed Dalal. Homeni hangu, ngamina mwanama Zakid Abdallah Abduswalihi, ngamina mwanama tsena Abubakar Ntsode. Ridja pvanu siku wa leo, ili ridje rihadisi ripvenulie mbapvi enamna ikao ngwaonao efwalikia maudu yahe ze voti zinu. Na zila djirima ikao ngwaonizo hautsaha wafwaliki wakabili e commune ya Mitsamihuli. Baanda ndjo mnikane ze ntosa za kiislamu, rambe assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ngarudio tsena ruware salamu hawo ikao warantsi owakati wahao, warinika owakati unu idje rihadisi, makandida watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alaikum salam. Ama namna ikao rikubaliana, ompango watru unu mpango ikao tsi udungana ha mastehi, tsi udungana ha mahaba, ha mwelewano. Mpango ikao tsi ubuwa owakati wahe masuala, sha ya uketa ziya ukaya mndru atsusi masuala yahahe, sha mndru na usi masuala yahahe ha mastehi. Ngadjo rumia e 333 87 52, 333 87 52, yo nde numéro ikao ngaridjo upara, ngaridjo upara, ili hena mndru yadjuwe yapoze hau yasuse suala lahahe ha mastehi. Wananyasi ikao mwa zehele zinu, ngamdjo ukaya ngasina maha mitsanu ya kamili, mandzo ikati ikao e commune ya Mitsamihuli hantsiwa. Maha mitsanu, e commune ya Mitsamihuli indja ndziani, wa Mitsamihuli wadjitolea, ha nvuu, ha fikira, ili waone twamaya yahe maha mitsanu idjao, baanda pvwanda shiha voti ikao ze voti zinu zinika shwabaha e makonseye ya mustashar, wakantsi ha pvamoja, watsauwa ike ye mera wahe Mitsamihuli, Bibi Swaliha Mdauhuma. Baanda yapvo, pvo hari yapvo, maha mitsanu ya kamili, wa Mitsamihuli wonesa ukaya kwatsina mbarongo wahundra harumwa e commune. Ngapvonesa tsena ukaya e commune ya Mitsamihuli, raha keda parisa ila falsafa ya ukaya wandru waidungiye sawa na ze commune zirwadjina. Leo, rwasonda dja ukaya maha mitsanu ikaza kifu, ngandro rasa maha mitsanu mirwadjina. Wanama mamera wahe commune ya Mitsamihuli ikao ngamwona mwa zehele zinu. Eba ngamfikiriyo dje, haholeshe wa Mitsamihuli, ze barnamaji mlo nizo, ikao mwandzo mbaliye e commune ya Mitsamihuli maudu, ikao mwandzo mfwaliki e maesha yahe mwana Mitsamihuli maudu, harumwa maha mitsanu idjao, ahandani ngamdjo nika ibahati e mwanama Zaki Abdallah Abudu, onese ha dakika 4, 5, e falsafa yahaho, ne barnamaji yahaho, ikao ngoiwono ukaya e commune Mitsamihuli, commune, wauniko aminifu, zo nde ze fikira ikao ngawe nizo, wandzo oleshe wa Mitsamihuli. Assalamu alaikum, waangalizi watukufu, waishilizi watukufu wahe radio ya TCS. Ngarishukuriya uhalisi na ushukuria Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu yarihansi namo hata usiku wa leo. Radja hosoni mwanyu ili ridje riunishiye wandru woko ngarendao ze mbio hautsaha sontsi pia rihundre manufaa yahe commune yahatru, wadjuwe ze fwaliki rilo nizo. Nafikiri wangalizi watukufu, mimi horenga ye fikira yinu, hamba ngamwendo harumwa ze mbwana zinu, ndrongoo ya handani nayamba, naifikiri, naifanya, ndo ukaya tsitrende tsidjihukumu mimi randzi. Tsitrende tsidjihukumu dje? Yekaya tsika mndru wa kibri, apvo tsihe hantsi, tsizire mbali. Yeka tsika mndru mwi, yeka tsika na mndru mwi, yeka tsika na twabiya mbi, yeka heni pvandru ndrongoo yaka kinyume no mdjibaliyo no mko waho binadamu wahatru sontsi, yapvo tsizire mbali. Natsudo ka tsizire mbali, sha ndo sana ze ndrongoo izo, pvo nazira mbali, nike mndru wahe wa ukweli, mwaminifu, oshinda nirwaliye, nikingiye ze mbio, ne ze juhudi, ne ze fikira zilio harumwa ye commune ya Mitsamihuli ya Mbwani. Mimi ngamina projet pvoko tsitsambaza harumwa ze réseaux sociaux. Ngamdjo lini zitsambaze, wandru wazisome. Fwaliki ya handani hangu, yeka mniko uaminifu, ye lazimu rangaliye ye maesha yahe ye mwanantsi, ye maesha yahe Mkomori, ne komini ya Mitsamihuli ya Mbwani. Ye komini ya Mitsamihuli ya Mbwani, ngasi à peu près 12 000 habitants. Ye 12 000 habitants iyo, ngwaenshio harumwa taabu na mashaka ya kimaesha. Ye mashaka yao, eka karitsi pvadzima, rawana ze mbwana izo, rarumia ushababi wahatru, karina ushinda rirohe harumwa ze taabu izo. Leo ngamonao heli eshindo shatru shilio, hausu ze madini, heli wandru wa tabihao hotsohula mna muhogo mdzima, mndru ende yahale. Ho wana ze mbwana izo, ilazimu handani riamini Mungu. Riamini Mungu ukaya karifanya jitihadi, karitsushinda riwane ne maesha madziro yaremao ye bavu yahatru, nani komini yahatru. Eshindo shahatru shirendeha ukaya, ikale mndru ngondo shindoni, ndo amba ngondo mahakama. Na iyo taabu iremao wanantsi, nani le bavu lahatru he komini ya Mbwani. Ngamdjo wana, e mbwana iyo, nifanye maesha he komini ya Mbwani, e maesha ya burahihe, mndru yadjo yakane rali djana, hu madjana mayili, yale mba hindru. Apvo ngamdjo onesa e makati yadjao iyo, e kati nikwaye bahati, ye namna ndjo ufanya ne maesha yao yapvuhe, harumwa e komini yahatru. Marahaba mendji, mwananyasi Zaki, ikao ngawe candidat harumwa umera. Ngarikaye bahati wadjau, mwananyasi Abdulbar Sheikh Ahmed, uonese pvaho e barnamaji yahaho, ne faliki yaho ya maudu, ikao wa Mitsamihuli, waunika ishabaha, sho kamera wahe Mitsamihuli. Salam alaikum. Sho marahaba Radio AD16, mwaripara rafanya émission ya mada inu yo permettre wana si ma candidat ridji exprimer. Tsi bahi ukaye maraya pvaho wahundre ze fursa zahao, wapoze masuala hao, shile hunde taratibu ya wajibu. Sha tsongeza leo, rafikiri Mitsamihuli, ngamdjuo pia ukaya e Mitsamihuli iredjei dingoni. Napvo wariza dingoni ndasi bavu la Mitsamihuli, ndasi rienshi Mitsamihuli, sha tsi wombo pvondze. Yapvo, eze faliki zahangu pia ndo ukaya ngapvo projet zaka zafanyiwa, nashu yafanyiwa, yahantsiwa, yaheze projet za Mitsamihuli pia, yahe bavu kamili, ya ukaya ze projet zishilwa ndziani, ngapvo nusu zafanyishiha, ngapvo nusu ukao ngizo zihantsiwapvo hata hapvaha kazidjatulwa ndziani. Iyo nde mwando wahangu kaya ngamdjo dja ntsahe ze projet zo randzi, nzitwalii, wandru wonde fikiri bavu yahatru kamili randzi ndzau ze hundra hadawa, rishinde zitre ndziani, ridje rifikiri zindru fikiri, e namna ya maendeleo ya Mitsamihuli. Uzaundriha harimwa la mairie ya Madame Swalha, kwadjaka mwishiliano, yahe ma conseil, wakao ufarikiana hazi ukao kwadjaka ushinda welewana, itsongeza leo, wadjiri taabu zindji za hazi zatsumkiniha zishinda zafanyishiha. Apvaha handani handani, ndo usana si wandru djuko kala mairie, eka Mnyezi Mungu kadja nika bahati iyo. Na kamera. Aka ngamumbo Mnyezi Mungu ka, eka ketsi na heri nami, ntsihundre. Eka ngiyo na heri nami, Mnyezi Mungu nanike, ribarikishe Mitsamihuli. Mnyezi Mungu yaredjeze Mitsamihuli, he namna bidi Mitsamihuli ikaye randze e maha yakaya, yaduvumbulwa ha sheo, na adabu, na maarifa. Itsongeze maudu e faliki yahatru ike hadju, idjo tsongeza maudu e ntsi ya Komori Mnyezi Mungu basawe, wadwaringa mfano wa ndrongoo harimwa e bavu yahatru, insha Allah. Marahaba mendji, candidat wa umera commune ya Mitsamihuli, Abdulbar Sheikh Ahmed Balan. Abishiliya mwananyasi Abubakar Ntsode, ze fikira zahaho ne faliki yahaho, uonesa wa Mitsamihuli maudu, iketsi ko aminifu, yeba ngofikiri wabaliye namnadje, hau ngoresho ndrongoo hindrini, ili waunike uaminifu. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kwezi midji sita ikao leo ridja harumwa ze radio zinu ili ridje ritsahe mrinike uaminifu. Mwana hanyu Abubakar Ahmed Ntsode, tsitamani usiku wa leo unu nike candidat harumwa ze hele za umera ha tafsiri mbili. Ya handani ndo ukaya unu shababi. Ushababi ikao fasiri ya ushababi unu uoni na utatufu. Iyo nde faliki ya mwana. Yaani ushababi ngebidiyo e midji sita yahatru ritsanganyihe, ra mhuu, ra mtiti, ili riunde midji sita hatru, hauka iyo midji ikao kaitsulindwa ni mndru tsotsi ndasi. Handani, neni kwa uaminifu wa mna Djafi Mdzauze, ni Djafi Fasi, ni Djafi Mitsamihuli mdjini, Kurani, Mwembwambwani na Hadawa. Ngamdjuwao ka ibavu ya hatru, ni bavu ikao ikana galawa, isa yende zayo, ikana maludja, yende zayo, ushababi, ngapvo chômage ikao wandru kwana ushinda wehisabu. Epvo nge maha mitsanu inu eka mnika uaminifu, ngamina projet phare ntsanu. Ikao ngaridjo ushinda, insha Allah, reka pvwadzima rizitrie ndziani. Zahusu unono, ikao ngamdjuwao kwezi midji sita, yokaya elapitali ya Mitsamihuli leo, kaitsina mbasuzi, kaitsina gynécologue, na apvo ngaridjuwao sontsi, yokaya ye maire ndeko ka président wahe conseil d'administration, ngamwombo Mwenyezi Mungu, kamniko uaminifu, harumwa mezi miraru yinu, wandru wao wadje harumwa lapitali ya Mitsamihuli. Epvo nge, iyo mengoni mwa eza ndrongoo ikao ngaridjo uzitria ndziani, sha eza sa ngaridjo ndo zamba harumwa mpango unu, hauka ngamina dakika nshashi ya udjeleza. Washiliza watukufu wahe, washiliza watukufu wa RDSS, wangalizi wahe mbawa ya Facebook ya RDSS. Mwishiya ha wastwa ze fikira za makandida wahatru ikao wazitekeleza pvanu. Baanda raishiya fikira zahao, raishiya ze mada zahao wazipanga harumwa omwendeso Mitsamihuli. Karindjia harumwa masuala yahatru, na sega nesa ukaya ribuwa ye téléphone, 333 57, 333 87 52. Kantsushina nayi. Mana Bukari Madju. 333 87 52. Yo nde nambari ikao mndru ngudjo upara harumwa ye radio ADSS. Ili mndru yaonese ezahe fikira. 333 87 52. Le suala handani lahatru, mwanama Zaki Abdallah Abdou Swalihi, ngarihuzisao. Ye commune ya Mitsamihuli, inu commune ikao ngiyo tafauti neze commune zirwadjina pia. Ye commune ya Mitsamihuli ngiyo na maradha na maduhuli zindji ikao yo nde hando twamaya, ndo dira ya leo na maudu yahe Ngazidja, edjina mbeni Komoro. Ye commune ya Mitsamihuli ngiyo wazoka ye ndo commune ikao ngiyo na djirma harumwa ustaarabu, djirma ya ilmu, djirma ya ukaya idjilindzanyise sawa na za commune zirwadjina. Ngarihisi ukaya ye commune ya Mitsamihuli ndo commune ikao ibaliye mashababi. Ze commune zirwadjina pia ngona uraduhazi wa maha 50, hata maha 39 hweya. Mwanama Zaki, yembe tarehi yahaho we hantsi Mitsamihuli. Ne fali kionesa ukaya ngodjo ufanye Mitsamihuli ika hunikiwa. Eba hudjoleza djo Mitsamihuli hata Mitsamihuli wahwelewe. Ya ukaya we nde mwana wa ladhimu unikiwa ye funguo ya ye commune ya Mitsamihuli, he djirma he commune ya Mitsamihuli, ne maha mishashi ulo nayo. Ewa, marahaba mwanama directeur una. Hamadi hali zina zonese mwandoni. Pvanu, ngarendo harumwa ze mbwana zinu, sha handani, nge lazimu rielewe mba ndrongoo ndzima. Pvanu si wana Mitsamihuli pia. Si wa mazababi sontsi pia. Si wandzo mdji unu sontsi pia. Sha, heni mndru yena fikira yadjoandza ya apporter, ili omdji wa commune ya Mitsamihuli, midji sita ya baliye commune ya Mitsamihuli ibasauye. Mimi, tsamba ngamdjo harumwa ze mbwana zinu, niko uaminifu. Ya hindri niyo uaminifu wangu. Luka, mi tsihana ndrongoo mbili. Ndrongoo ya handani, mi handza wandru, ni mkaribu mwa wandru, wandru ngwatsu uzamba, ngwatsu uzidjuwa. Mi mkaribu mwa wandru, heze djanibu pia. Hauka pvanu problème iliyo, harumwa ye mikontsi yahatru, neze pouvoir zinu, ndo udjuwa ye maesha ya usiku, yahe mwanantsi, yahe mwana eraiya, ndo uka karibu naye azitushe. Leo, emndru udjoko kala mairie, ketsu lazimu, mndru pvoko, utsodjo ndo kantsi harumwa hiri, yerenga décision, ye lazimu mndru mkaribu mwa wandru. Yo nde mana, pvoko harumwa ye barnamaji hangu. Tsi hantsi ukaya. À part conseil communal, ngamdjo hantsi ikao tsidjo ubaliya eze djanibu pia, za holozi, za hele dima, za heo hazi za muhono, ha hindri. Haukaya, leo, maire, katsudjuwa eze problème mlozi yalo nizo, kala udjuwa ze problème mlimadji yalo nizo, kala udjuwa ye mndru ulo na projet yadjwandza rirapporte, amwe tourisme ribuwe mashirika rirenge wandru hazini ritowe bure, izo ngizo no wenyi izo, mera kala utso shinda yatsodjuwa ze ndrongoo piya. Yende mana rudjo réunisse. Riréunisse, rifanye mkontsi uwo, heni mndru ya porte fikira yahahe, yambe ze tabu ziremao harumwa secteur yalo niyo, au kaye ma conseillers ridjo kwa baliya ndela kentsi 19, wao tsi farudhi, ukwa ngwa maîtriseo ze ndrongoo izo piya. Bede mana pvoko, ngaridjo ufanya she ikao isho shihentsi. Shihentsi, shionane, rifanye règlement intérieur. Eshe ikao isho, ngashichoka karibu mwa wanantsi. Shidjuwe eze tabu za wanantsi. Ngamdjo mnikani mfano. Tsikao Shindoni, tsikaonana no wandru wo Shindoni. Wandru wo Shindoni ze tabu walo nizo, wazamba hata walemewa. Halafu kapvatsi mndru, ela mairie yaparo renga, yaparo djuwa ze tabu izo, ngwapvirao warenge mapesa bahi. Sha ze tabu, idjo kiri ka ngwazidjuwao, sha wazidjuwao kwa kazidja watushe hakuu, rahana ulo Shindoni, ende mana pvoko, ngaridjo hantsi mkontsi uwo, wibalo wandru piya, ye mo Shindoni ngudjo kaya, ye mo Mbwani yakaye, ye mlimadji yakaye. Mwanama candidat, Zaki Abdallah Habudu, ngarandzao udjibu le suala ikao rihuzisa pvanu, ne tarehi yahaho, ya ladhimu wa Mitsamihuli wahudjuwe, waoneke uaminifu, aparo kwa Mitsamihuli, kwa ntsu uaminifu ndike mndru djao. Yemba tarehi we hantsi ushababini haho, yonesa ukaya, nge unika uaminifu usoni mwa maraya, twalila sura ngozi wa simsa unu. Assalamu alaikum. Salam. Ufanyaje kwezi? Salama, alhamdulillah. Ngarongoa sina ndopvi kwezi? Wewe mwana ni wa Fredi Mbaba Zadi, lazima unijue kwezi. Fredi Mbaba Zadi, Mitsamihuli warushilia kwezi. Naam. Nina masuala mayili kwezi. Naam. Ile jina, ngampoze tanke de mudiri wa hela ya DCE. Naam. Yokaya zabari zi miaka zino voti za heni jisita ya hatru. Naam. Ema mera ngwa, makandida ngwa sita. Naam. Msungu wa wararu wa Mitsamihuli mdjini bahi mdanso wararu wabakisha. Yodela hangu nawe. Naam. Banda zidja ndo banda wewe, de mudiri wa radio ya DCE. Naam. Ila saya, nardo kana pressure mwezi baba nardo ya radio ndo ndo. Ndiya tibizo ya zisiwa. Naam. Ndiya tijana ka to hazini, to, bila ke presi. Kasi ya ruduma nga haza. Naam. Janganu zisa mema kandida wajaya wa jiudiri ya radio. Naam. Eno wendini, amaendeleo wendini ya kimdji. Waya tianzi ya no para participer maendeleo ya kimdji leo, wanzo jirani kwa aminifu watu, harumwa ne jiyo sita waende. Naam. Ngasina des activités personnelles katiba duka, auti, rawezi zibula na ndiye maendeleo ya kimdji, ana mdji ni Mitsamihuli ya participer, naam, ni wewe ya darsa haisi wangu, ni niko aminifu wa ene jiyo sita. Assalamu alaikum. Alaikum salam, marahaba mendji, mwananyasi Fredi, Papa Zadi, wa Mitsamihuli. Ha utsaha ya haraka, ridjibu suala laho lukaya, rangu de yahowa, waswili usiku wa jana, haina mera, haina candidat, risala rindji, na sina oki mahadisi, ilio ndo warenge funvu usiku wa leo. Sha ha bahati mbi, na ndjema, ndo ukaya, omamera ya Mitsamihuli, kwa ngasina sina opvanu, baanda ratso wapara, oro watinde waridjibu ka ngaridjao. Kwa daratabisha tahale, walakin, wananyasi wararu wandzauze, mwananyasi Dikopi, mwananyasi Mansur, fundi watru Ahmed, fundi Ahmed, riwa contacter, haura be riwatsengeleya, riwatsaha, kwa daridjibu. Emndru yaridjibu yapvo ndo ukaya mwananyasi mera mzamani, Idikopi, yaronesa ukaya kati mustahindo usiku wa leo, maudu 2000, eka ngedo mkishihana hado ka tayari. Sha pvalo tsonesa ukaya ezatru sisi randa DCS rifanya, ha ukaya riwatsaha, mimi nzamba wata mesalitsi wapveshe yazo, no kwadja ndjibu. Ngapvo iyo samaha ritsahao, mbese ha usoni mwao, wadodjeleza usiku, sha sisi ezatru rifanya, mwanama Papa Zad, hamwe suala linu, na mirudize mikro yahangu harumwa candidat wahe la mairie. Hodjibu le suala, pour être précis. Amdhani ukaya, mimi personnellement mtru ambaye zo natsanga harumwa mdji wahangu. Harumwa mdji wahangu, tsika membre wa JCI, ngamdjuwao e jeune chambre izo wafanya Mitsamihuli. Zahusu ulanga, zahusu maendeleo ya mdji, eka kartsuzi hini, mi tsika membre, hata tsika na poste, zaka hadju harumwa e JCI. Tsikaya harumwa e association ya ma ressortissants ya Maroc. Mone ze hazi razifanya, ze banza tilwa hunu, mi tsika membre, na tsina membre fondateur, na tsina membre, na kaufanya ze hazi, na kaudunga sha tsika membre adhérent bahi, sha tsika udunga ze hazi. Ngamonao ye alama yahe she kombe sha Hodima. She kombe sha Hodima, mi tsi nde lazimu nizambe, sha ushahidi ngo yapvo, mi nde naka initiateur yahe e ndzia ya dima, mi nde nahundre fikira, na djuha, na panga, na tsaha ze ndrongoo pia hata ridje rifanye, wandru wa mndraya, watsange mali zahao, riende hata riwaswilishe she kombe shila, voilà, izo nde ze ndrongoo nazifanya concret, ngamdjuwao eza saya, uke mashama mipira, mi tsika kwenor, rifanya ndrongoo zindji za maendeleo, izo pia kapvatsi mndru tsudjua eze nvu zahatru, neze jitihadi zahatru, mwandzo mdji unu, harumwa maendeleo yahe Mitsamihuli. Oh, mwanama Abubakari, samahani, Abubakari Ahmed Sode, dronza pvaho, udjuma masuala mayili ikao riyauzisa pvanu, kabla handani nde lahatru, nde tarehi yahaho, yandzo Mitsamihuli uamini, oniko amini fahe commune, wonese izo ikao ho hantsi, harumwa Mitsamihuli utsanga, wadja wone suala ikao lipoziwa ni mwananyasi Freddy, ulidjibu. Ewa, handani ngamdjo shukuria, nambe ukaya mi tsizalwa tata hangu bwana Hami, na Hamada Saidi Hodjao. Tsiri mpira ya pashi, kao tsika ataka. Tsiroha pvo tsundre bac, tsendza Ulaya, kao tsifanya misomo ya dju. Baanda yapvo tsindjia, tsika msamani wahe ADEM, hauka pvanu eka mndru mwandzo wake dhwamana wa mdji, mndru tsoda ka dhwamana wa mrana daho. Tsiroha pvo tsende tsirenge trésorier national wahe shama sha rasmi. Yaani tsika trésorier wahe rasmi Paris na Marseille. Tsika ugérer mali ya Paris na Marseille na Lyon na Chambéry. Baada yapvo rasmi wakopve hamru en 2012, ili yadje yaonese omdji ka le shama lo lizalwa, yapvehwa pvanu ndami. Uyiho ndo usiku, rakadja rondre shabaha, orenda rashale cri d'alarme ya mze wahangu Sudja Saidi, yoke magaza nyanyeha, tsika hui filme, mi ne mwanama Taufiki Mze Mbaba, yo nde projet ne dane défendre Farantsa. Ikao, pvo ze hazi zakofanyiwa izo, mi ndami nanikwa ze dhwamana, rabadiya ze mali izo, radja na kantsi pvo magaza, rawahe likoli lo magaza. Baanda yapvo rifanya hazi sina scout, ikao dhwamana kapvo ndami, upande wa rasmi, ye inami, e littoral ila, wakaukazo e mairie, wakaukazo ze implantation zila, sinda siradja ne mali, ikao ye ibala ndami, kodja rili wandru hazi. Baanda yapvo, Mwenyezi Mungu hantre ilhamu ndje zangu, en 2016, tsidja tsibuwa société, ikao tsikana wandru hazi watsanu, wa Mitsamihuli commune kamili, wadjuwa weza djiri, upepvo wa harumwa ezi 24. Donc, iyo nde zo ndrongoo ikao tsifanya. Ni mndru kaumi uka hunu, ani si wishilana no wandru pia. Donc, iyo nde mbano ndrongoo ikao tse hantsi hata dje honde leo. Sha ndjo tsaha ye midji sita warinike ukamilifu. Ukaya, ngasi msinadi. Karina udjuwa hauka pvanu, pvala hwamba wandru wakati wakafanya introduction, honesa ukaya maha 5. Pvanu karitsina maha 5. Pvanu ngasina maha 10. Hauka rikana ye délégation spéciale. Donc, pvanu ye tso mwaha raru yo utsindzwa. Iyo nde mana ikao nge bidiyo, leo, no mombo Mwenyezi Mungu ye midji sita wanike uaminifu, ba tsi zamba ndo, unu ushababi na ushababi wo uoni na utetevu. Marahaba mendji, mwananyasi Abubakar Nsode, mwananyasi Abubakar Ahmed, eba ye falsafa ulo nayo hau wadjonesa, hamale umtsango wahe Mitsamihuli, hata Mitsamihuli amini, uliko dhwamana, owane zilizo za mamlaka zahawo ne kwezi. Ngamfikiri ukaya wakati ye appel d'offre yafanywa Maludja, ripostulé, parce que kana hamu kaya na risani ya djuse Maludja, mi nde naka dhwamana Maludja. Ngamfikiri ukaya tsifanye zahangu ha uadilifu na maendeleo yahe Maludja. Sha bahati mbi, kwadjaka mwishilano wahangu ne madhwamana, nusu ya madhwamana hunu la mairie. Itsongeza ukaya tsifanya mwaha wa nusu iho, tsifanya izo nashinda nafanya, alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu. Tsipvehe démission ha ukaya waka wandza wani imposer ndrongoo ukao mimi ndjaka uzikubali. Parce que ndjaka handza wandru hazi wake ha matabu, ndjaka handza wandru hazi watabihe uka kwalipvwa, ntsodwange mapesa ne hula mairie, rizingamanyihe, kaka rufanya mba hazi. Eza pvili, mimi nde nasana nafanye jitihadi, nafanye e dossier technique yaho mwenje wo lapitali Mitsamihuli, na nde nafanye étude technique, na ipvesha Pasco, Parce que wakahirenga wende waipvehe hamwa appel d'offre. Idja, alhamdulillahi rabbil alamina, yahundra mndru Mitsamihuli. Napvo Netis, uba hundra ye projet iyo ya humwendje wa djuwa. Wadja wautriya, alhamdulillah. Mi ndaka initiateur nafanya jitihadi hangu hata nawaswilisha e dossier iyo mwendje watriwa. Mdja mdjuwe zadjiri, upepvo udja, uri wangamiza ze panneau. Wango dombiwa, wahundra fikira zindru djini ya ushinda hundre msaada wa panneau. Eza pvili, ngapvo e accident yakaya djiri, ngamdjuwao yadjiri Ndzauze, mdjo rehemu wasa wapvira kamwe wapvendze. Ridja riwana, wana watru wahe Mitsamihuli nele davu la dju waka wakoza ma accident iyo. Risana rifanya mtsango, riwalipvia ze billet, riwanika argent de poche, riwalipvia nusu yahe odzihiro lahawo yo Bushini. Wende, alhamdulillah, waredjei ngo pvanu. Ridja rifanya tsena mpango no wanama wa Mitsamihuli wakandja kaha miche, shelea, amwezi hadisi zo pia. Ridja rifanya bahati rihundru msaada wa heze toli, rikao distribuer toli, haina mndru yapvolwa ze nyumba, e liste yakafanyiwa, ripveho la mairie renge, waka wa twaliha haku, ka kwadja kashuda waka ma déplacés, watsuka hundra namna ya hundra mahala ya ulala. Rifanya taratibu rishindi, rihundru toli zatimizi 600, uheya, razitekeleza wandru wangamia ze nyumba zahao. Idja, pvanu, amredjeza zamani, rika waha ekipu ambao Linos ya basket. Sirika mongoni, raka razingara ekipu iyo, raka hisaidia ha nvu, ha mali, na jitihadi. Rende hata tsika entraîneur wahe ekipu ya Linos. Rende rerenga entraîneur Moroni ha shida zahatru personnel, watsa msaada wa mndru. Retsa ma entraîneur udje wa entraîner ekipu ya Linos. Ridja ha bahati mbi ridja roha, rirantsi wandru wadjine watekeleza ze habari izo. Idja pvaha ngapvo ekipu ya Page na Kwenor, ngamdjuwao. Wadja watsaha misaada ukao rishindi, hemba pvi rashinda riwatekeleza. Ala mshukuru Mwenyezi Mungu. E bahati iyo. Leo ridjo sana, hamwe mashama sport yalo Mitsamihuli, wandru watsanganyihe, wandru warentsi ze tabu za miraya na midji na kadha, wandru wangalie ke sport yahatru ngangamia hamwe Mitsamihuli, risane rundre jitihadi iyo, mi tsi modjao, mi tsi Mtsongole, sha mi mwana Mitsamihuli. Ekipu ya Page waparo wadja wantsaha, riwasaidie ha fikira, riwasaidie ha mali, riwasaidie ha ndrongoo zindji, ngaridjo shinda ritsange hemba pvi ridjo shinda, sha karodjo dje pvanu wa makati torali kume tsi wanika, yo kazirendwa, aka haini mndru yatowa mhono wa, mhono mme, mhono mshe kaudji, yapvo ndo ukaya ndo sana rike pvadzima, rizahateze nia zahatru rikubali ka pvanu mdji wahatru ngo hamwa tabu, rihundre taratibu ya ukaya leo, rendelee usoni kamwe wapvendze. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Allô. Salamu alaikum. Allô. Ngaruishiliao kwezi, salamu alaikum. Allô. Ngaruishiliao, salamu alaikum. Alaikum salam. Ufanyadje kwezi? Salama. Salama. Ngarokosina ndopvi kwezi? Ni Skoto. Beni su Skoto, ngaruishiliao kwezi, ni suala lahaho? Ni suala langu, ndjohandza mwanama una, kabla nanga uta suala nuzisao, akabla nga hiyo débat. Akaya, sisi uzisao za ukaya afanya ndrongoo hundeni harimwa wo mdji na ntaendo candidat. Ele ya kazi si voti au madélégué ya miti au ya foyer. Tangu ni voti za commune ya Mtsarango Ndzauze hata ni Mwambani hadawa. Ke, sidjohandza rivese projet kafanya hindri harimwa mdji, haukaya, katsi voti ya Mitsamihuli basi sha ne midji, eya voti nda bahati yafanya ndrongoo Ndzauze ya sivotiwa. Itsani riwauzise, na nuzise masuala hangu ka, harimwa makandida walo yapvo, warambiye, ze projet walo nizo holiho, kana mamera wararu, kana Mwali Mze, kana Tadju, kana Swalha, karidjaona marumba. Apvatsi mabadiliho. Leo tsirelesa hindri ni yashinda yabadili. Omwendje kao kana mamera wa Kavala, Mitsamihuli, Ibasau. Yono mbali, harimwa wandru kao wafanya barnamaji, kao riziwono wazisibu Facebook, be mwanyi hasiza. Wasaka karidjahundre bahati, kawafanya, tihondre karidjahundre bahati, raona zi barnamaji zahao. Riwauzise, e barnamaji zindrini, wazirambiyao ikomini ya Mitsamihuli ya Mwambani, eka wanikiwa ze dhwamana za hongoza ikomini iyo. habari ngiyo kayao, mdjizo fanya ndrongo hindrini na hindrini, nafikiri kao wana kete kao wadjeza wazisiwa masuala andi kao ngarivotiye prezida wa kibla au prezida wa mdji, wa mdji, basi kwa nini kwezi. Yaani masuala nafanya nizisema na Hujjat Abdallah. Marahaba mendji, mwanama Abel Suskoto, hawe kao waswili, ha madjana dje kao rikandza waswili. Yapvo huwaswili pvala sera kandza waswili, kamani suala ni mana ruzisao ndo ukaya wandru wakubaliwa hadja. Yerifa hadisi. Engapvo hukaya rawauzise, izo ikao ngwalindiwao maudu wakenizo, ikao ni kwa dhwamana, hukaya pvanu ndrwanga le mwana, hena mna pauzi ngauza hahe, yo ladhimu, sha ya uyo haki yao pvaho, utowe mbalibala na pvapvatsi mbalibala. Ya pvili ndo ukaya, le suala ukaruzise, ye muhimu ya Mitsamihuli, beso le suala ukaruzisa pvasa, sha kwa holo mtrangazadji, yapvo usa undjia wa hongo utokalizo ndo kahuzisa, wanama wa kandida. E Mitsamihuli kamili, commune, owindji wa hawo nesa ukaya, kwatsu niko aminifu, mndru tsoka yontsi. Haukaya, pvukaya, madhwamana waka pvanu, pvwakaya mali, pvwaka utriwa mapesa, kwatsina wahundra. Haukaya commune ya Mitsamihuli, ika mkomezi commune ikao zika utra mapesa, nezo zo utra mapesa. No kwatsina wahundra, ma Mitsamihuli ya kamili, hata wonesa pvanu, ndi urdje dingoni ye kume, kwatsina hata wahundra, hata mriko djawalwa, ne commune ya Mitsamihuli, ya djorinika mna mvuli. Nyinyi, ngamdjo mwahundre ikao communiqué ili, ngiyo apvasa yinu, yo communiqué ikao ketsina hata mbahindru. Hata kartasi otswandzi hakapvatsi. Ngamwono kata ze extrait kazitsi. Yeba twama ya hindrini. Mniko wa Mitsamihuli. Ye falsafa handani mlo niyo. Au rami ye priorité handani mlo niyo. Ya ladhimu Mitsamihuli wakeniyo hindrini. Hamwe suala linu. Haukaza commune zo zontsi. Hena commune yapvo ngiyo na manufaa. Hena commune yapvo ngiyo na priorité yahawo. Ya ladhimu wafanyiliwayo, ili maudu wadjulwa ukalo wode kine commune ya Mitsamihuli. Yeba hama ze commune ziliyo makati yanu. Mzilindi wao mdje mzifanye swarafa maudu. Yeba ngamzifikira namnadje, yeba zatrende hindri ni randzi. Zandziwao hamwe commune ya Mitsamihuli, ili wandru wadjuse commune hamwe kawese ilala hamba ndjeo. Mwanama Zaki. Merci, mwanama Ashrafu Djatula. Ambese heli urekebisha mbapvi ye débat, riheze mbapvi ye débat niveau ya hadju. Yukari dwenda par domaine ya heze projet rilo nizo. Apvo nde débat idjo kana manufaa, wandru wahundre faida, wandru ini mndru yahundre e bahati ya djeleza. Yo kwa dakika ntsanu ini mndru yanikiwa zo yatsoba na chapitre wa heze projet yalo nizo, ili wandru wahundre faida wontsi. Mimi, harumwa ze mesures d'urgence zangu, izo ndraru. Ngapvo unono, ngapvo ye gestion yahe madjaya, hauka karina mndru hundra mndru yadje hunu, yadje yambe ngu investisse tourisme, na izo, yadja hunu msaya, yadja hunu Mitsamihuli. Ne question yahe gestion, yahe eshiulo shahatru, ne économie yahatru, namna yo enshi, ngeri dje, parce que nde ze ndrongo base, ngeri dje riprépare namna za ufanya wandru watohure, waendelee usoni harumwa ndrongo za sawa. Tsonesa mwe barnamaji hangu na itowa Facebook, harumwa ze réseaux sociaux. Upande wahe lapitali. Zonesi wandru ka conseil d'administration ya lapitali, yo hendesiwa ne maire. Ne maire nde kuka itswa shahe conseil d'administration. Mimi manongo yansikitisha. Ndo kale o mndru ngukozo, hatsindzi hangu baliwa hata Moroni, ye damu ila itsi hondziani hata tuka waswili Moroni. Yo karina udjo kantsi, rikentsi djau, ze ndrongo zo zidjiri, zike namna iyo zicontinuer. Amdjo wana, ukaya ye plateau d'urgence yahatru, omwe itsoka na équipement nécessaire, uka mndru atsofumwa randzi, nge mndru ye yapvehwa Moroni, ika ngizo zopvehwa Moroni. Ngapvo upande wahe usaidishe omaraiya ili wende harumwa ze lapitali. Uka ngapvo e problème ya accès aux soins nécessaires. Endi ndo ka mndru ashinde hundre mapesa yende lapitali. Ilazimu rihundre tartibu harumwa e commune yahatru. Rihentsi namna yoka heni mndru wahe commune, midji sita, ngudjo udjirande ulapitali, yende yangaliwa, eka ngizo za urgence. Yangaliwa, ili ridje rione namna indrini, ridjo ka hapviye mndru wola, yahundre eze soins nécessaires, nge idje, harumwa eze nshida zahe. Hauka ngaridjuwao, e namna e pauvreté iliyo, harumwa entsi kamili, hususwan, harumwa le bavu la tuliyo. E point ya raru ndjo honesa harumwa unono, au nibaki harumwa unono. Nge lazimu, Harumwa upande wa unono. Risane wanahatru. Mimi tsifanya hazi harumwa projet ya vaccination ngamdjuo. Mabwade yarema wana ngamwona wapvahe lapitali zidjaya. Mabuhuo, ze infection, yo nde avenir yahe commune yahatru, ndo wana. Ye lazimu ridunge, ridjuwe e taux de couverture yahe vaccinal yahe commune, rikane répertoire, ka wana ngwashandjwao, dès la première âge jusqu'à l'âge de 5 ans. Izo pia, izo nge lazimu zitunzwa ne commune. Izo zo kazi nini za tsolodi ngo, uhawani za siha, nge lazimu bengwa ngapvo idara shitunza ze ndrongoo izo sha, nge lazimu ritunde, rike prêt, no maraya ritunde wana wazalwao, ne mashandjo yahao, ne uangaliwa hao, ne lapitali idungwa, rikana matso ridunge wandru, wandru wangaliwa mweze lapitali zinu zahatru. Epvenge ndapvo iyo, itusongeza maudu, rihundre namna, parce que nde avenir. Eka rirantsi wandru wafao, haku, wana ngwafao, yapvo, ye avenir yahatru, yo harumwa hiza. Eka mdjuwao, nyi wandru wastaarabu mwelewao, ukaya avenir ya daula, karina udjo ukana commune, pvatsina unono. Nge lazimu rikane wanono, ye ridjo rifanye hazi. Ye nde mana ndjo utrandzia. Hata siku ndjo hantsiwa. Ye lazimu rireme nyuwango pia. E plateau ya urgence yahatru. Ne vaccination yahatru. E lapitali yahatru. Zirengwa dhwamana izo zikaye, eze ndrongoo pia zikaye, e la mairie wakane matso, harumwa ze ndrongoo izo, ze ndrongoo izo zikentsi kirasmi. Ngeri dje ridona za saya, za lazimu zorganizewa, harumwa e lapitali yahatru. Marahaba, mwananyasi Zaki Abdallah, hama namna ikao, ramba ngari hantsi wo, ye mahadisi yahatru. Ngasina nukutwa ndraru, wadusule zirengere za hadisi pvanu, handani, yapvo ngarirengao unono hapvo kodese zandisa, ngaridjo harumwa ulozi ne lilima. Edja dunge za saya. 333 87 52, 333 87 52, 333 87 52. Yo nde nambari ikao ngariparo e makati yanu, ili hini mbatekeleza he fikira, mwanama Abubakar Mhadju. Samahani, mwanama Abubakar Ntsode, mtuluta mwanama Buhari. Eba ye plan, au barnamaji ulo nayo, ya haraka, ya mshemezo, ya uauni, au unono hamwe Mitsamihuli hindrini. Marahaba mendji, pvanu harumwa Mitsamihuli Mbude ngamdjuwa uka kaitsi ndjema, uke Mitsamihuli Mbude, ngwarohao hunu, wende Mbeni, wende watsahe Docteur Adamu yiho. Kaitsi ndjema uka wa Mitsamihuli Mbude, awe commune hatru, warohe nda Moroni, wende watsahe Docteur Jabir na Mohamed Abdallah. Kaitsi ahaku yokaya e commune ya Mitsamihuli, ngwaroho Mitsamihuli, wende Mde, wende watsahe Docteur Shamfu. Halafu ngwendao Samba, wende watsahe Docteur Mahamoud. Ani, warishiliyao wapvo welewa. Donc, mimi, katsi ni kwa uaminifu. Ne midji sita. Si, e lapitali ya Mitsamihuli, isa irendeha centre d'orientation. Yaani, kamdru hende, ngwambo Mbeni. Yenda Moroni, yenda Mde, yenda Samba. Mimi katsi ni kwa uaminifu. Wahe umera, wahe midji sita yahatru. Ngamdo nake raisi wahe conseil d'administration, ngardo rafanye plan d'action. Ikao nge bidiyo harumwa mezi miraru katsi ni kwa uaminifu. Ngapvwadjo udja mbasuzi wa lapitali. Yo nde ya mwandzo. Ngaridjo udja na gynécologue. Iyo nde urgence ya lazimu rifanye, yahusu unono. Randzi unyuzisa le suala ilo, apvo ngamziyo yapvo, ili mdru adjini adjeleze tsena. Mwananyasi, candidat Abdul Bar Shakame Darani, eba ya barnamaji ya holo niyo, wandza wauniye e commune ya Mitsamihuli, holi zitabu za unono ziremao, ni namna lapitali ya Mitsamihuli ya sambwa ni nini kwezi? Fikiri uka, amwe lapitali ya Mitsamihuli, ilidjo nge he dhwamana ya ushinda ya gérer lapitali. Wakati lo kariba nunu nge na bac plus 5, lidjo tsongeza maudu ya shinde ya bali lapitali ya yendese namna lazima. Eza handani, avant ya ufikiri docteur djuka udja angalia lapitali, avant ufikiri e mahala urumia, na rifikiri ho mahala pvo yenshi mwade ndjia. Eba ni mwade ndjia ngudjo lala ndapvi. E mwandje ndjia ngudjo kaangaliwa ndahu. Au ka pvanu leo, kapvatsi laboratoire ilo ahaku ya ushinda mwade ya ndjia afanye analyse. Kapvatsi chambre kao e mwade yelaziwa. Ngushinda hunu mustekere hadjibihiza hata wane maundi. Ibaki uka leo, narilekeze lapitali, wakeze matériel za lazimu mwade angaliwa. E madoktori waungwao, walo ma volontaire, ridjo ushinda riwapvehe pvanu, riparo ufanya tartibu, rikandza ridja ni madoktori wararu pvanu, wadje wakentsi mwe lapitali Mitsamihuli, wafanye soin bure, e muhimu ya hao waka utsaha ndo uka riwahundriye mahala pvo ulala. Yapvo rifanye taratibu zo pia hata ritsaha mwaye ya hundra nyumba ya sirikali hau nyumba ya mndru, kaya madoktora kawadja, wangalo wawade wadjo kaudja Mitsamihuli, karishida hundra taratibu za ushinda riparise o mahala nyumba. Yapvo apvaha sisi narifikiri, e lapitali avant tout, tsi uka rifikiri ridjane madoktora, ridjane haina mbanu nga lazimu idje irumishe mba lapitali. E dhwamana udjuka ushinda yake yapvo leo, yashinde yaonese ukweli, yakane ze nvu, neze nshida za kilapitali, yashinde yendese lapitali namna lazimu yendese, maudu lapitali hatru iredjee namna yaka, amwe makati raduvungula lapitali Mitsamihuli wakati wa Barnett no wasaya. Mendji, candidat, mwananyasi Abdul Bari Cheikh Ahmed Dalal, le suala tukalo wakati yanu, ndo ukaya mwonesa enamna mndru kufanya mshemezo hanyu, ili maoni ono harumwa ye commune yahatru. Sha, ngasina mwananyasi ikao nge pvondze, Mohamed Swalihi, ngonesa ukaya, le suala yago swali linu, yenyi ngamfikirio djeze mali. Ndo kamandza mfinance, mharamie ze barnamaji zanyu zinu, za hunu mathalani, wakati ikao commune ya Mitsamihuli, ketsina hata ndo mfano wa riali ya hale, ani kaitsi. Na nyi ndo bandji hamwa wakati ikao ngo mdziro. Eba ngamfikirio dje nyinyi, enamna ndo kosa mswarifu ze mali zinu, harumwa masuala ya mlo nao pia, ze barnamaji pia, hama ndo unu. Abese, tsika ufikiri ukaya ngarifanya autour yahe masuala, yeri dje namna ridjoka ufinance ze habari zinu. Sha wanu débat, wale warishidiao no waronao, ngandora, ngapvanu ngasina harumwa confrontation ya idées. Tsiandza risizendro, harumwa le suala lahe lapitali. Mi ngami contre ye ze fikira zahe mwanama Abubakari, na mwanama mhuu wangu Abdul Bari. Ze proposition wazifanya, za lapitali. Ahindri, pvanu, leo bo mwanama Abubakari, mwenda ratsahe docteur, ika ngapvo Zombo. Mwenda ratsahe docteur Djabiri yadje hunu, ukana kudja afanye hazi, yarenge zisahani yafanye hazi, sha ngwandzo Zombo. Mwanama Abdul Bari, izo hamba ye mahala holala na izo pia, pvanu ngapvo harumwa santé, ngapvo ze mesures préventives. Izo wandru djo, sha pvanu ngapvo ze urgence. Leo ketsi ndjema, mono eza djiri juzi, accident juzi. Nge lazimu, mndru kubaliana harumwa principe iyo, ukarerenga la mairie, hata ridjoka utsaha madoktori na wao pia, ilazimu mwana ye koza yangaliwa, ze urgence, ike urgence, sha tsi ike pashe. Mwanama candidat Zaki, yo nda mwana kama hadisi pvanu, masuala yako na uzisiwa, yo masuala ikao, nge lazimu uyajibu hamlulano ne débat ya leo pvanu. Huzisiwa ni mwanama Mohamed Swalihi na Fahami Abdallah, msabili tongo Ufarantsa. Wauzisa masuala rangu ndo pvondze, lazimu yajibulwa. Wewe ngonesa ukaya lazimu ufanye wadjau. Sha ezo ulo kozifanyadje, malize mali ulo kozihundra ndahupvi, wakati ikao ye commune ya Mitsamihuli, kwatsina konti ya ulo kawadjoka ni mapesa. Na iho djibu le suala iyo, uso lapitali, mapesa ukadjundjia. Yeka leo, ngasina matériel, zilo, lapitali, ngiyo équipé, ngiyo ndjema, ngiyo na ezombo za lazimu, wandru we hidja, apvo bien sûr ngamdjao mapesa. Ndrongoo iyo simple, yeka tsutsaha miracle. Eka lapitali ngiyo ndjema, ngiyo ne zombo za lazimu. Uka leo mndru yefanya accident, mwana hamu, katsubalwa enda Moroni, sha ngubalwa yadje hunu harumwa ze urgence yahatru. Bien sûr, e la mairie ngwadjo ufanya coup de main, sha bien sûr, ngapvodjoka initiative personnelle yahe mni mndru, de utowa mbapvi yadjoka niyo, yangaliwa, apvo yala mapesa yandjia, yao, ngadjo utsongeza, ndo développer, hamba mbapvi, re ule shombo, échographie, re ula ze, tsudjuwe zombo za urgence zilio, re ule, ngodjoka nga lapitali yahatru hata, indi ni ufumia, ngiyo na problème, otso parisa mba indi ufumia, kamndru watsindzia. Apvo izo, mapesa yao, nda waridjo urenga, ndo hula, re développer e plateau d'urgence yahatru. Iyo, yende namna ridjo ufanya, na ritsoangalia, ritape ze porte, namna yo hundre mapesa yao, rihundre e lapitali yahatru, e misaada yo ngiyo yo hudja hini wakati, ili équipe, e mapesa kadjundjia, ndrongoo iyo simple, niyo nde fikira hangu. Mwanama Abubakari, rikada ruseba ho, monsieur le maire, ye ngufikiridje ze mali za uswarifu ze barnamaji zinu, haswa ndo unono, wakati ikao ye commune ya Mitsamihuli ketsina hata, ani, kapvatsi mapesa. Engo no kahula matériel dje. Hata ushinde uoneze eze zombo za ladhimu hamwe lapitali, nodjo kamwadi ashinde yahundre shikali, yadja makutulwa pvondze. Ze mana kuta kutulwa ndaho. Ewa, mimi tsina uredjei mwana ma Zakidini, yaonesa ukaba lambano, hamba zinu fwaliki, hena mdru mopezwa matso ha. Sha pvanu, ntsorenga mfano mtiti. Docteur Adam. Hayinu siku haka ufanya opération mbili au ndraru, ho lapitali hatru. Yapvo haka udjuwa sha hindru yaka utriya. Na rambe hayinu opération 200 000. Apvo hayinu siku, haka utra hindri, haka utra 600 000. Yapvo mwezi haka utra hindri. Yapvo ndapvo ridjo hundre mapesa. Na pvanu nge mdjuwa na Manuel wa ndrongo ndzima. Pvanu ye directeur wahe lapitali omhontsi tsi nde maire. Inde mana uka ngedjo ka ulazimu rifanye hazi, main dans la main, si le ministère de la santé. Sha pvanu zinu nambao ukaya, nge bidi rikena mpasuzi. Wo nde djo tsongeza mapesa ndjiye. Nge bidi rikena gynécologue, parce que Mitsamihuli, heni mndru ulo hamili ngondo Moroni. Sha eka rikana gynécologue, hadjali pvi hunu. Yapvo, e mapesa yofanye lapitali, ngadjo hundriha hapvo, yengo ngamdjuwa uka juzi pvanu ngapvo épidémie. Ikao même hata ze chambre d'hospitalisation kazitsi. Epvo nge, e mapesa yofanya lapitali, yayo ngayo. Hauka pvanu, zombo izo kweli nge bidi zikaye, sha zo ngatsoka zuladje, na pvanu ngapvo contrat ikao ifanyiwa ni Madame Fatma, wakati ala ka ministre. Ikao e contrat yafanya hindri, hafanya uka ngapvo madocteur wadingo dja hunu, ze vendredi, ne ze mardi. Donc, yapvo wangwambiwa zombo zao wadja wafanya hazi. Sha malheureusement, pvako watsudjuwa parce que problème za gari, wakati, ani, ni gari lodjo kaka lidja. Sha, e fikira iyo twa ndziani. Donc, apvo, ça veut dire que madocteur watsodjuwa hudja, iyo nde mana ikao mimi manambo kaya, nge bidi en urgence. Docteur Adamu, no, kanga mndru ulo mwade, mndru uza hehe ndo lapitali afanya. Donc, ngamfikiri ukaya, harimwa mezi miraru inu, nge bidi docteur Adamu yadje, ngono, ritsahe na gynécologue, wawe kangwafanyo hazi, e lapitali ngedjo besa uha. Iyo ndizo nifikiriyo kaya, iyo nde namna lazima ufanye. Uzwa simu, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allô. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yofanyadje kwezi? Salama. Enga rogo sina ndopvi kwezi? Kamrolo nyina mama mwana Hadija Zigongo. Mama mwana Hadija Zigongo, ngarushileo za ufikira kwezi. Tsikandza nirongoze wananya hangu makandida walo yapvo. Naam. Ukaya pvanu watilo rishangaza, ukaya ngwadjo ka ufanya, ngwadjo ka ufanya, ubezo tsi ndizo wauzisiwa. Wauzisiwa ukaya, enga nyine ndi hauka pvanu, ndrongo hama nda izo ngandzo finance. Engwa oniyo, hauka pvanu watilo rishangaza uka ngwadjo ka udja wafanye, dja wafanya, ba pvanu eni ya hadja. Yetso hamba le kalima ilo ukaya ngamdjo pvwa mairie, ngamdjo pvwa zentswayi, halafu, ndo ndele suala nakahandza nimuzise ukaya, ngarandzo ridjuwe, e finance walo nayo wadjo ka ufanya ze ndrongo zinu hata watira mengo na madocteur, ngwaona djao. Tsikaza yapvo. Marahaba mendji, mwanamshe wahatru, mama mwana Hadija Zigongo, mwanama Abdulbasir Abdalani, ze malulu, zuma, pvanu zonao, lukandza ufanye ze barnamaji zaho zinu. Ezi mali zinu ngozono ndapvi, wakati kao, ngatoka zimali kazitsi na mwe 12 ya Mitsamihuli. Na urani, ngwandzo wadjuwe maraya, amwe 333 87 52, ze mali mdo ko haramia ze barnamaji zanu zinu. Ngamzonao ndaho. Hama nde makandida wanama wazamba, pvanu utabifu uliyo, amwe lapitali ya Mitsamihuli, ni lapitali ya sirikali. Ngendeswao ne sirikali. Apvaha ngarendo rasane, riwane ne sirikali, rihundre namna ya ushinda rike pvwadzima, rifanye hazi hamwe e lapitali ya Mitsamihuli. Pvanu ngasina wananyasi wendji wa Komori, wahe bavu ya Mitsamihuli walo Farantsa wafanyao hazi, hamwe ze lapitali. Wo una fursa ya hundra misaada mindji ya matériel itso ntsashi, ya shinda waipvehe Komori, sha ibaki ukaya ifale wandru wahundre namna ya ushinda ezo mbozo zilipviwa, zidje Komori, zidje zipvamwe lapitali Mitsamihuli, katsushinda rahundra ze moyens ya uzipvahiza. Ngapvo moyen ukaya leo, ngasina e la mairie wofanya hazi nda una inu wambao AFD. AFD usaidia hakuu e commune ya Mitsamihuli. Nga utaratibu kao, ngapvo ne Pasco. Yapvo, sisi, ngandora tazera izatru kaya djuhandza moyen kadha ya ushinda rifanye lapitali hatru ke lapitali, haina mwade djo kange ndo wade wa lazimu angaliwa yangaliwa. Yapvo, izo nde mali zisi, nde mali rilo nizo nde jitihadi ridjo ufanye kamwe wapvendze, razitsahe, hauka ngaridjo ma rabidi rizitsahe, Ngasi ne namna ya bidjiri rimbe taratibu ya uziparisa, ridje rilekeze lapitali Mitsamihuli. Marahaba mendji, mwananyasi Abdoubar, ngareleza wadjau, mwananyasi Zakir, wesu ukaya mongoni mwa zitabu ikao ngadjo hundra harumwa lapitali Mitsamihuli, ikao kitangaza djeli zilungu wakati mwindji, ngapvo mvurano wahe matwabibu ne direction. E ukaya, ze direction ziko ukaya pvo, wakuu zisisa mbwani, ndi matwabibu, ndi madocteur, na médecin, wo kwashindu shiliana. Fikira yende ni mlo nizo mze twaliyo, hata mshile mtsanganya médecin wa Mitsamihuli randzi, wake nkonyo ndzima, haukaya, hata inu yamba haukaya, watsanganya pvamodja, inu mwana ma Abu Zun Sabanu, sha rangi uzo wasimtsa unu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ifanya aje kwezi? Salama, alhamdulillah. Ngarongoa sina ndevi kwezi? Abdallah Maulida. Abdallah Maulida, ngarushiliya kwezi. Papa Angeline Boko. Ngarushiliya kwezi. Ewa, suala nakandza nuzise wanama, na rihense sha, amesha sasha pihwa. Parce que lapitali yisa yinu. Ngarandzao pvake création yahe maudu yahatru no wadjao. Ngasina midji sita. Owanadamu wao watsitsodonya mara Mitsamihuli, ndo tsuka tshoko tsanga wotshe. Emidji sita ya wazingiza, wafikiri projet ndrini harumwa emidji iyo. Parce que kakwatsu-tsangiya emidji iyo, emidji iyo keno watsangiya. Donc, itsike émergence yahao ngelawa harumwa emavosho yahatru Mitsamihuli mdjini. Parce que keno tsokiri ritsange wafanyile wandru watso watsangiya, ne mana tsoko watsangiya yeka watsambaza ze haki izo harumwa emidji sita waidhwamini. Ebe nge narihentsi le suala lahe lapitali, bayo rizalwa rihundru apvo ihini, ngarandzao mifano hama le IDEP, ile ifupinda, enge tsoko djuhadje. Wambe tsena wa exposé, hena mndru yambe konti yahahe. Ye point de départ yandisa ze hazi izo. Engwaona, heni mndru yambe, sha leo watsidole okaya emaraya ngarudo ra créer parti bu tsodo towa rowanika. Hena mndru natowe le fungu lahe yambe ka ngamwandiso hazi inu hazi djana. Parce que la mairie ngam amini bo huna, eka harumwa mafungu 100, ngomba parce mafungu manane. He, tsoko tsongeza wa compléter. Omshunga bo ndayi. Kena raya, au ngwatsambisidza wori wasaidiye. Yo nde le suala lahangu, bo mwanama, no wanika bahati, harumwa ze fikira ikao ngaritsanganyao sontsi pia, wazifikiri ndro. Wasalimu. Marahaba mendji, mwananyasi Abdallah, mwananyasi Zaki, usha suala la uzisiwa ne raya, ushiandro, apvaha ndo andza uzitekeleze. Ewa, pvanu amwelewo ukaya, rwalo hunu, rwalo manga, heni mndru ngudjuziswe masuala, he namna ridjoka hundra ze mali zinu, au ka ze projet zo ngizo, bien sûr. Sha nde namna ridjoka ufanya, rihundre ze mali zinu. Mimi ngamina tsizonesa harumwa projet hangu tsena, he namna ndjoka hundra ze mali zinu. He namna ndjoka hundra ze mali zinu dje. Pvanu, harumwa mkontsi wahe commune, ngapvo texte zilo yapvo. Ze texte izo, ngilazimu avant tout rizi respecter. Ye hindri. Leo ngamtsonese exemple. Ngapvo ye IGR ya eze école privée. Iyo, yo revenait de droit e commune. E commune ya Mitsamihuli kedja paro tsaha ze ndrongoo izo. Iyo, yo mtsu hamba mo msomo, yo djoka irifai. Eka leo, ngaritsahao ridjuwe, ritunde namna ze ndrongoo zendao, rende ritsahe mapesa yawo, IGR iyo. Yadjo revenait de droit. Aya. Ngapvo eza husu, eza hatru sisi, hunu ndani. Hunu ndani, ngapvo wandru ngamiwanao henu siku, wandru ngwandjao maludja. Mimi harumwa e barnamaji hangu, yo namna yota mapesa tsena. Heni udjoko ula pvondze, pvondze ra wa hunu ndani wandje maludja. Ngapvo sac poubelle idjo hantsiwa à la portée yaho mdji wa Mitsamihuli. Iyo ngiyo na fasiri mbili. Uka, eni udjoka undjia, nge lazimu yahule sachet iyo, ye madja yahe yatriye mwe sachet iyo. Au kao mdji wahatru, ne mbwa hatru irende ha poubelle. Apvo ngapvo faida mbili, ngaritrao mapesa, ngarirekebeshao usuwamba wahatru, no unono wahatru, kamna uka madja. Izo kazifanyiha hunu ntsi ndo handani, izo wana Afrique, ngizo, expérience zindji zifanyiwa, na tsamba renga maludja, ini udjoka undjie portail ya maludja, na tsobala e sac poubelle yahe huziwa, yahe commune, yabale poubelle iyo, ende yahohe, yafanye ndrongo yatriye madja mwe poubelle yahe ila, yabaliye horoha. Iyo namna yota mapesa. Wenge, ngamini zo ndo, amina ndrongo zindji zo ka namna zote mapesa. Sha, heli wakati uliyo, ntsoneka onese ze exemple izo, ka pvanu, sisi, Bahati mbi raihundra ila mairie yaka ngedjaka udunga ze ndrongoo za lazimu. Watsonda wasidjiri, le haye mapesa he shindo. Eka leo wenye shindo wamba kana kwatsurinike mapesa hawo. E mwanama Abdallah, husa suala pvanu ukaya, epvanu e commune ya Mitsamihuli, e commune ya Mitsamihuli. Ikao tsoka ntsu kaya, haina swarafa, ngefanywa le posho lahe Mitsamihuli mdjini. Ye faida ya ze commune za baki, ani ntsi ya baki yafanye commune ya Mitsamihuli hindri. Ani, inga tsongo baki ukaya, e commune ya Mitsamihuli, izo ndo swarifiwa ni le posho la Mitsamihuli mdjini, sha e commune zo djana ukandza tsange, ani, midji djana ukandza tsange. Eka mfikiri yo djeli suala ilu. Lele suala kama mwananyasi Abdallah haluzisa. Mi tsizonesa harumwa ze mabundjilio hangu, ena, heni mahala nenda. Oke suala iyo nge uzisiwa uhaku. Leo mhada wakana udjisante ukaye mwenye commune, parce que katsutsanga. Pvanu nge lazimu ze commune, emidji yo sita, wandru watsange. Ese leka utsanga, pvo ngo djisante uka wende kina, wende mwenye commune. Hauka ezi reproche wao hindri. Nga reproche wao wala ngwa, sisi wa hunu. Ngwamba ukana wananyasi kwatsutsanga, waho wahula ngwamba we commune irendeha ya Mitsamihuli. Yapvo taumba libala uwo mwana Abdallah, ndo kaya rifanye tartibu, atswamba ho dzindani, ndo umebwambwani. Rifanye namna, uka, ngapvo plage ndjema zilo iho na namna zindji, restaurant na izo pia, ri aménage, rifanye namna pvao, uka ngwadjo hundra mapesa, wakotize harumwa commune, isela wo, ngwadjo djisante, uka wo nde kina e commune. Donc, izo, e falsafa nilo nayo apvaha, eka tsi ni kwa dhwamana zinu, ye lazimu emidji yo sita watsange. Sha nge lazimu welewe, bo Abdallah, uka e mhadawa, kana udjo utsanga ni Mitsamihuli. Hauka eshilo Mitsamihuli, kasitsi sawa ne shilo hadawa. Ye lazimu relewane mbapvi iyo. Sha au moins, ye lazimu watsange ili wadjisante uka wo nde kina e commune. Mwanama Abubakar Nsode, masuala ngao mayili sha rengao uzi wa simu na mdenge masuala luka hudja. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Emfanya hadje kwezi? Salama, alhamdulillah. Enga roko sando bi kwezi? Niko kwezi. Beni suskoto, ngaroshiliya ukwezi. Masuala yangu, si kwanza nidjuwe kwa makandida walo yapvo. Est-ce que ngwaona namna za ufanye watiye mali au ngwatsina wabaki harumwa ula mnyari alimo shindoni wa Misari? Naam. Suala la sawa no zisao. Kwanza nidjuwe makandida lo yapvo. Wanu makandida waye, au makandida wa opposition. Naam. Suala la sawa tsena, natsohandza nidjuwe, usikiliziwa za mbali, ngandzo nisema nena. Sare, sana msikiliziwa. Marahaba mendji, mwananyasi Beni Suskoto. Mwananyasi Beni Suskoto, yengo nesu wakaya, amtala hafsa zele suala. Masuala hafsa yanzi hayapvo. Hauzisa ukaya, yemba hiri mdru ko fikiri mwenjeze, harumwa muzinu. Sha hadi tsena, ye hadjwandza djuwe, ye ngamwendao ha couleur hindri. Eba nyi ngamwendao uka, ngamwendao kiyezi, ngamwendao ko opposition, ngamdjendao, hau namnadje. Samandzi hayilo, ngarengwa suala sasa na radasina ile drodungia. Assalamu alaikum. Alaikum salam, mfanya. Mfanya dje kwezi? Salama, uzi habari. Salama, alhamdulillah. Ngarongoa sina ndo bi kwezi? Ngamrongoa nda nyina Abdel. Abdel, ngarushilio na suala laho kwezi. Ok. Handani ngatrendo ushukuriya o mpango, mana ngobuwao nafasi zindji na namna indji ya uona zindrongoo. Sha holiho des interventions ukao ngarudungao, ngamina remarque nakandza nifanye, et puis niuzise na masuala. Naam. Intervention yangu ikontse hali inu. Nafikiri, ridja harumwa politique, politique ya shikomori, rengeza uka mndru tsomba ndrongoo zidjisao, no wandru wadjiviwe, no ili mndru avotewa. Sha, nafikiri, holiho ndo pvanu mdji uliyo, au pva holiho pvanu bavu iliyo, wandru wasuli daraja pvukao, wandru ngwandzo waone mbapvi za résultat. Mimi, ngamono hama problème surtout djibaze harumwa la mairie yahatru, ngiyo plutôt au niveau yaheze texte. Parce que ngapvo texte zilo yapvo, donc mana lo yapvo kwatsushindo distinguer les différences zilio entre pouvoir décentralisé ne pouvoir déconcentré. Donc du coup, ngapvo amalgame zindji zilio baina heze pouvoir izo. Donc, fanya mbapvi hazi harumwa la mairie, harumwa stage zindji riono. Quand même, hata mapvamana walio harumwa la mairie, kwatsi ma bien formé harumwa ze texte zinu. Donc, Suala langu ndilo yapvo la handani, mana tsishiya mwananyasi Zaki haka intervenir haonesa ukaya ngudjo rumia ze texte, djau, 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 djau. Bon, j'espère bien que ngazidjo haliyo. Enyi ngamrengo mesure hindri par rapport ya he problème hii. Ni suala langu la handani, parce que suala ni équipe ya wakaya, wa kwandza wafanye. Sha kwadjafanya parce que wakaya amalgame iyo, kwadjashinda wa tenir compte, kaika lazima wafanya formation, yaka bien basée, harumwa ze texte zinu, wandru washinde wabasauhe, harumwa ze problème ziliyo. Suala la pvili lahangu liliyo. Na Mitsamihuli, Mitsamihuli, baba Mitsamihuli, iridje dingoni, ha erreur za mafitsi, zokaya ntswandza we, ntswandza we, ntswandza we, ntswandza we. Baina he ma adjoint, baina he la mairie, baina he mndru azifanya hazi nazo zontsi. Donc, est-ce que e problème inu keno dia gadji redjeza, wala handani, harumwa URD tsena? Est-ce que ze madhwamana pvokao, e disposition yo heli yarengwa ni ze texte za uhantsi la mairie heli ya hayo? Est-ce que kasu porter défaut? Parce que nge lazima wandru wadjuwa départagewa, e madhwamana wadjuwa pvanu, selon ze texte heli zahantsiwa, équipe waibali ya tsi de djuko de djekenti, est-ce que ze texte izo kasu poser problème harumwa ye base iyo ya uhantsi la mairie, ne mode de fonctionnement, ne ze programme pvokao hena candidat habari yadje? Kadwararu kandana ne sokaya. Ilo lane, mwanama Abdel, ilo lane, katusheleya nayi. Ewa, sawa, bon, ise mararu, reshele dzima, reshele dzima. Autimizi. Naam. Mimi, kandana ne sokaya. Harumwa ye la mairie yahatru. Idaraja pvokao, apvasa inu, rihundru. Rihundra ne la mairie yahatru. Karilo ndzangalia harumwa ze association zaduka hunu mdjini wakati wa hale. Zika hwendesa ndrongoo zindji ndro, rahana la mairie yahatru. Ce qui est vraiment dommage. Donc, est-ce que inu, e problème inu, heli djipoze ungedjao harumwa problème hindri ni yatungaza lewe la mairie, sikuhandza, ani harumwa makandida wararu, mndru kanga tushinda ronde djawabu, harumwa le suala ilo. Est-ce que ngamfikiri inu problème hindri ni yatongeza, e la mairie tushinda ya pousser, hama de ze association zaduka hunu mdjini zendesa omdji wahatru. Wasalim Tiziawo. Marahaba mendji, mwananyasi Abdel, mwananyasi Abakar Tsone, kaudunga masuala. Ewa, ngamdjo handani ngamdjo djibu Skoto. Nimwambe uka harumwa e projet ikao uronesa pvanu yokaya namna hindri ni mdjo kauta mapesa tsena harumwa e mairie. Harumwa e projet yahangu, iyo ngiyo yani dju la création ya police municipale. Police municipale ikao ngaridjo hi créer. E iyo ngedjo kaufanya hazi ndri. Ngodjuo iyo ngedjo kauwana neze sens interdit. Ngedjo kauwana no kaheni djo kwa nyumba kana tsodjwa hisuso barini. Ani ngedjo kauwana neze incivilité. Yokaya mndru ya hentsi, mndru ngudjo djo hantsi mtsanga, sha tsi tso hantsi mezi miraru. Donc, izo pia avec la police municipale, ka wao ngwadjo kauveiller aux arrêtés municipaux, waranje ze, apvo e police municipale iyo. Iyo ngekao harumwa e midji sita. Iyo nde ndrongoo ya mwando ikao ngedjo kaundja ndziani. Et puis, ngaridjo kaamboshe wandru harumwa e voirie. Ra Dawa, ra Mwembwambwani, ra Nkurani, ra Mitsamihuli, ra Fasi, ra Ndzauzi. Yapvo, e ndrongoo ridjo kaufanya tsena, ndo kanga bidi yo, ani rifanye recensement he malaho. Ridjuwe namna e malaho yaliyo, ridjuwe namna e madji yadjo kaupvelwa, nisho wadjo kautowa heni mwezi. Iyo nde yahusuka, iyo nde le suala lahusu e namna e mapesa yadjo kaundjia. Ehe, uruzisa suala tsena ukaya, yenyi opposition au nyi yezi. Amfikiri kamba ze pvale opposition amba kwatsu henda, ubo una? D'accord. Donc opposition ketsu henda. E yahusu ze texte zahuswa ne mwana Mabdel. Pvala ngapvo ndrongoo ikao amfikiri uke midji sita, wendji wahayo kwatsudjuwa. Pvale shefu wahe mairie, c'est le préfet. Pvala heni wakati rakantsi rafanya conseil municipal, rafanya PV, il faut ivalidewa ni préfet. Iyo nde mana ikao nge bidi yo ye préfet uliyo, rifanye hazi si naye. Hauka eka préfet, zo nde ze texte, à la lettre, eka préfet kadja valide PV yahe conseil communal, apvo zila randzi hapvala pia yoka ngaridjo utra police municipale, ngaridjo ufanya djau, zi reste, ngazibaki caduc. Parce que apvo e daula, uwo nde ulo représentant légal de l'État au sein de notre commune, apvo eka kadja valide, apvo ezo kazina. Iyo nde ya pvili. Urusa suala lahusu ye ze mesures, urusa suala zahusu ye ma conseillers. Ngam amini yokaya ngaridjo fanya hazi pvadzima, tsi djau zaki. Ha, na Abdul Bari hau. Kamgwa pvendze. Kamgwa pvendze. Donc, risa rikubaliana. Nanu wananyasi watso pvanu. Ngari aminiyo. Hauka si mashababi. Ono, karitsina uwade wa zitswa. Ngaridjuwao ke commune nge souffre we midji sita hatru, epvo ngeze ndrongoo izo pia amini ukaya ngatsushinda rifanye hazi pvwadzima, na iyo ngarimgarantiseoni, hauka si rilo pvanu sa rimgarantiseni ka insha Allah ngatsufanya hazi pvwadzima, e tabu itsiredjei tsena insha Allah. Marahaba, mwananyasi Abdulbar. Fikiri ukaya, par rapport ni mwananyasi Abdallah hamba par rapport à distinction des textes. Sidiwaze ka ngapvo ONG ambao Maesha, wawo hudja hunu souvent, wadja former e commune ya Mitsamihuli. Ze formation zo ufanyishiha, ibaki ukaya, est-ce que wanu ma conseillers ngwadji représenter ohamwa ze commune izo wafanya hazi, kutsufanya hazi? Ngasina shiyo tsisho shafanywa ni CDC, yo groupement yahe midji sita. Haina mwana apvo hatolwa wadje wafutwaliye e namna ya ushinda wafikiri e maudu yahe midji iyo. Ze financement zifanyishiha ha uonesa dalili ndzima, ngapvo ze bungalow za pangashuwa zifanyishihao. Ngapvo likoli ya fasi ifanyishiha, yasafanyiwa, ibaki hutimiziwa. Ngapvo na ndrongoo zindji ukao zibidi zifanywa hadawa. E projet iyo ingiyo na mapesa ya milioni 336 yafanyiwa he midji sita iyo wake maendeleo. Yapvo isho nde sho sha ndani bidi sisi kama udu Mwenyezi Mungu haripveha amo mairie ngasi mamera, ngebidi randzi rangalie sho isho, rishangalie ze projet zafanyishiwa randzi, rione tartiba ushinda rifanye maendeleo yahe bavu yahatru, yahe midji sita iyo randzi. Nge wakati iyo, eka Mwenyezi Mungu harinike eze nafasi, eme ze projet zihisa, ridje rifikiri projet zindrwadjino kao ngapvo ngasinazo, sha ibaki ukaya ngapvo zilo yapvo zilo na financement, e mapesa, ngapvo nusu e mapesa yalo yapvo, yabidi yarenge yarumishihe, yablokewa, heze tabu ya mwishiliano, he ma conseillers, ne mera, kazashinda zafanyishihe. Marahaba mendji, washilizi watukufu, wangalizi watukufu wahe Facebook yahe Radio ADCS. Ridungana rangu ndupvo saa 2 na dakika 30. Muhisi ya ukaya e masuala yauzisiwao ne maraya, e masuala riyauzisayo, ngayendao ngayo ha ngayo, ngajibulwao ha mastehi, ngauziswao ha mastehi, risare hantsi ye nukta ya handani, ikao re hantsi harumwa ze swarafa, namna hundre mapesa, hata rida masuala husuo o unono harumwa e commune ya Mitsamihuli, lijibula wadjao masuala husuo o mtsango, harumwa mwendeso e commune, apvaha rundjia, ha masuala husuo o ulozi. Sha, narenge uzi wa simu sa unu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, wanafanya dje kwezi? Naam? Ah, Sikoto, warishiliya utsena kwezi. Ewa, le suala makubali ndezi, kwanza, nidjuwe ukaya ngamrifikiriyo ngapvi rifanye mashuhuli ya ukaya ngapvangao hakuu, hama nde ze majilisi, ze twara, karidja parona hata mba msaada wahe la mairie. Naam. Ye mapesa yaliviwa he la mairie, ye faida yahe ufanya shuhuli hindri. Naam. Ukarenge mapesa ya mdeni basi. Naam. Kamdja paro para wandru wenda wahale ziri. Kamdja paro para wandru wadja wadjuse ziri. Kamdja paro para wandru wadja waraze magari, kama se kamdja pe mapesa ya mitenisi. Alalonga mfikiriyeni. Eki alala saya, naam, ni mdjoko henda yapvo kwezi. Zikiliazo kaya ze voti za twende zahe mamera, wakamdja kandida wao. Naam. Edjo shinda yapvo ngudjo kubali yatsanganye ne mwananya, wafanye hazi ya faida yahe komini ya Mbwani, au ngudjo ndzaho djo wakaya yapvo, wa utiliza kwa hao ndazao. Naam. Eki alala saya, iko handza nidjuwe, omva wahe madjaya. Nami yafikiriyeje. Naam. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, Mwanama Sikoto, 333 87 52, eka mwandzo ya pare. Sha, tsidjo handza ndeke weshe mwana mabili suala handala ho Sikoto leso kaya, karina droit huzisa, e makandara lose na opvanu, e zadjiri harumwa la mairie. Akaya, izo kwatsu zidjo mapesa yadja wakaundjia, kwatsu djo wakauparo, na sikuparwa, ya wilo kalidja wahusu, na wauzise izo wadjo fanyika wadja. Ebe suala kabdere use wakati unu. Abdul suala mayili sami yarenge, ya Sikoto, ngaritsanganyao nele suala la hino kuto ya pvili rifanya pvanu. Yeka mfikiriyao dje, owalozi, emaesha hao, omwendo hao, harumwa e commune ya Maudu, ne falsafa ya Maudu yahe mlozi. Enga mfikiriyo dje suala linu, mwanama Abdulbar, ngofikiri mlozi dje, eka mezo upvenda hati waswili, ngawe mera wa Mitsamihuli commune. Ngamdjo swamihi kabla ngapvo suala kala wahila pozewa, ratsu wahila ridjibu. Mimi, Abdul Bari, ngamwendo en tant que indépendant. Je ne représente aucun parti politique, ngamwendo indépendant. Sha pvo le suala le la kala pozewa tsi ndo za lidjibu. Mi tsi opposition, wala mi tsi sirikali. Sha tsidjitolea ukaya mi mwana Mitsamihuli, wahe bavu, tsifikiri ukaya, kayiri leo lidjuhe, ledjana kale Mitsamihuli. Zahusu ulozi. Ulozi, ngamfikiri ukaya ngapvo ndrongoo zindji zaditsulwa ndziani. Haukaya harimwa ye bavu yahatru ngapvo taratibu ukaya ngapvo nyimani zindji zidjiriyo, zakaubidi zireglewa, walozi wasipodjimana, wandru wahundre sécurité he bahari, wandru wadjo namna eze wavu, namna djuko kaziwa, wandru wazifikiri ndro, ye bavu hindrini, hauka ngamdje wakati mtsomba kaze mfi, kazitsi, hauka pvala ngapvo taratibu ka eze mfi, ngapvo secteur ukayo, kedja kaubidi ze wavu zido vurizo bahari namna lazimu, ibidi wakane, wake sécurité maritime, idjo honesa ka maudu, e mlozi woyi, e parti inu, ketsina droit ya udja wapoze filet, hauka ngwarangamiza oze mfi, kana unda mfi maudu, rishinde rizihule oshindoni. Eza pvili, ndo usana ndo taratibu ya utsaha mwaye za GPS. Zikanu walozi, uka haina mlozi uka leo hapotea, wahundre mwaye ya ulokalizewa, yatsidjo tonga shudo tabiha, ndo amba ka wa hadzubu Dar es Salaam, hadzubu Shini, parce que apvo ze mwaye ya ushinda eke commune, rikantsi, rihadisi no walozi, wakubali, rishindi, ritsahe ze mwaye izo, heze ze GPS izo, wafournisse, wakanizo, ngetsu tsuku za maudu heni mlozi, udjo roha, sha wake amani, watsike na problème. Na tsonge ka Ikoni. Ikoni, wafanya taratibu ka haina mlozi roho, eka djo roha echi, ifo arohe bedeti mbili hadzima. Enge rishindi ro taratibu iyo, ambe seri rishindi rike walozi wahe bavu yahatru, yahe commune yahatru, eka maudu, wata washango waili ngapvo mwaye uka e bedeti ndzima imenyeha, shango bedeti ya pvili uka ngedjo ushinda iwasaidie, iwarohore, watawe, harimwa e bahari iyo, washinde waswili muha utangu wapvendze. Yapvo, ngapvo ndrongoo zindji ukao, ridjo shinda rizitrie ndziani, sha iba ikuka pvanu ngarandzao ze fikira, pvaha zaho walozi. Pvanu tsina karina ushinda sisi wa mamaira, eka Mngu apvendze, tumnome wa maconseillers, rike haina fikira ya mlozi, yadjo kaniyo, rishinde rifikiri, sha eka wadjana ze fikira zahao, ngaridjo zirenge eka Mngu apvendze, rikentsi rihadisi nao, warinike ze rai zahao, warinike ze fikira zahao, rishinde rikentsi pvwadzima rifanye hazi eka Mngu apvendze. Mwananyasi mresu sikoto, suala pvanu ka shanai yahe, zimamlaka zahe yada, eba inga mfikiri udjo, mapesa yada ndjiyao, namna meswarifu. Mimi shahangu uwandilifu ngamdjo ufanya, eka Mngu apvendze. Haina shidjo ndjia, haina raia wahe midji sita ngwadjo zidjuwa. Ngaridjo zitartibisha, rifikiri namna ridjo uzifikiri, namna bidi zirumishihe. Ngaridjo kantsi ritwalii tsena ruone, est-ce que wandru heze anda ye mapesa towa kwatsu angamia, est-ce que ze montant wazikaza, ngizo hadju, ngizo hambwani, angu bidi pvatsu sisi la mairie rikentsi rifikiri mwa e raia, ndiko ufanya e shughuli yahe maudu. Yatsike uka pvanu leo, hari ngufanywa ada, aya natowe ziwi 20, au ziwi 100, yalipve napvo, ze ndrongoo izo ndziro. Iyo ndrongoo za mitwalaa, bidi rikentsi, ke mapesa yandjia, kama landa katunda namna ya uhundra solution, yabidi yarumishiwe namna na mahalani, yabidi yarumishiwe eka Mngu apvendze. Apvo ndo kantsi, nariwaswili randzi. Ridjuwe shiliyo, esha ndjia, esha tsurumishiha raha, ridje rikentsi, ritwalii, rifikiri. Hauka leo kana udja ndarambe ka Madame Swala hantsi djau, napvo karidja shiona. Sha sisi rewaswili eka Mngu apvendze maconseillers, ndo dara kentsi. Shere kantsi eka Mngu apvendze. Haina raia wahe midji sita, ngudjo djuwe sha ndjia, ngudjo djuwe sha rendeha, ngudjo djuwe shiliyo, ridje rikentsi pvwadzima, hasontsi, rifikiri, eze mali izo namna bidi zirumishihe eka Mngu apvendze. Ngofikiridje maesha yahe mlozi kasi hombwani, na bale mna mfi hadja, wakati ngwa bala mfi zindji, uno kudo kasha mrufati. Eba, hamwazi barnamaji zahanyu, nganya fikira ya uka mpange jumba la buruda, la uzinga na ze mfi zahe mlozi, ili ze mfi zila dje zirumishihe ntsu ya pvili hawe ntsu ya raru, eke tsoka walozi wala ukashina ndo baharini. Mana, na, ze falikizo pia ngizo eka Mngu apvendze. Ngaridjo, pvanu ngasi, ze projet zo ngizo. Sha rikantsi uka leo, nariwaswili mahalani, radjuwe randzi, ze projet zafanyishiha, ne ziliyo, ne izo djoko dja rendjeze maudu, hauka déjà wasatolwa msaada wa glacière, sirikali wazitowa, zilo ko dahobini ho Shindoni, kwa heni mhuzadji, hanikwa ruhusa, yanikwa glacière bure, ya do conserver ze mfi, eke mlozi habala hadja, hamhuliza, ngu huliza si maraya, itso dja mauduzi, zimenye hadja tsi wandru wali. Yapvo déjà, en sirikali wafikiri mbapvi maraya, mbapvi, beshe mbapvi ntiti. Sha omo waifikiri, ibaki ukaba sisi hatru, ngarudja tsengeza fikira hatru si ma conseillers sontsi pia, rikali, nuwalozi wao, warinike fikira kamina hamba, rione taratibu zoka, ripvire, haka wanu sisi, ngasina ankili, sha ngasi limité, harumwa ndrongoo za ulozi, mi ndrongoo za ulozi, ambese, ngamdjo djo mna karibu, bahi, sha ngapvo ndrongoo zindji ukao, tekniki zindji ukao ngwadjo shinda wazidjo, warinike, rikentsi pvwadzima, ritwali, rifikiri maudu yahe emlozi watru, insha Allah. Mwana mendji, mwananyasi maire, mwananyasi Abubakar, yeba, ye barnamaji yahaho, yahusu ulozi. Ngofikiridje mlozi maudu, ne namna waritartibisha, udjo swarifiya mlozi, ili mlozi yavuke harumwa maesha, ne namna kamna mfiwa hadja, emana ndo kushinda yabali mna mfiwa la, ndemnike faida tsona maudu, pvahe ndo shinda yangale mwana. Ewa, harumwa le suala laho emlozi. Handani ngamdjuwao uka ngapvo taabu yaho walozi, rawa Mitsamihuli, he taabu mudjuwao yaona wababa kuu. Le suala lilo ngebidi lihise lihohe kari mkoani. Ngebidi iyo rikentsi, emeri Mitsamihuli, ne Mbangwa Kuni, rikatse shawiri. Le suala lilo. Eza husu walozi wahatru walo hunu. Harumwa projet yahangu, programme yahangu ikao ngiyo sur Facebook, tsionesa ndro, yokaya eka walozi wanika uaminifu. Eka midji sita wanika uaminifu waho mera. Ngamwendo natsahe harumwa le jumba kuu. Lambwao le conseil consultatif. Ikao sharia shiruhusu. Lo nde le jumba lahe mamera. Nende natsahe nikiwa le jumba lahe Sri Lanka. Ye mana hindri nitsaho le jumba lahe Sri Lanka. Yawa hao walozi pia, wodo wakene le jumba ilo, hauka ngamdjuwa uka ngapvo vedette zatimizi 20, zilo Mitsamihuli pvala, zitsurumishiliwa. Epvo nge ngarendo ratsahe le jumba ilo rilinkiwa. Eka rinikwa le jumba ilo, ngwadje le coopérative yaho walozi, ngiyo ndjema, tsika harumwa e bilan yahawo annuel, ye chambre froide ngedjo hantsiwa, pvala pvahe Sri Lanka. Ngapvo ukaze chambre froide. Sinawo, pvala pvahe Sri Lanka. E faida iliyo hindri. E faida iliyo, hauka uzonesa ndro huna, yoka wakati ze mfi zo udja zindji. Sha ze mfi zedja zindji, ngebidi pvahe mtsuuzi, yadjuwe uka haini mfi yadjo hitowa chambre froide kena uredjeyi iho. Eka mari babi hende harenge mbasi mbili, zika zidja hulo shindoni kana udjo uziredjeze zo chambre froide. Parce que ila nde ila wamba uka sécurité alimentaire. Udjo zihuza, awe djo ubaki yende hale. Iyo nde shitru utsongeza. Ka ngasina chambre froide. Ngarihuzao ze mfi zahatru he namna randzao. Ani, he namna radjo handza. Yapvo, ngedjo utsongeza, ye bei kena uheya. Kilo ya mbasi kena udjo paro ka 700. Hauka ngasina mfi, ra stocké, henu siku ngazidjo shumishihao. Ye walozi radjo wa accompagner dje. Ngodjuwo ka wandru wafuwe ndjo darini. Ye mairie, wadjo occupé ze vedettes par le GPS ya géolocalisation. Ikao izo, ye mairie ngondo warenge. Harumwa e société, pvahe mlozi, yadja doliva, henu siku ralidja, na henu siku 200. Haweno kata djo ndo pvwani, alivera lishiwi. Sha ili, riwa accompagner, parce que géolocalisation iyo, nge permettéo, wake mndru yadone mlozi maladie iyo. Haini wakati yadjo lancer appel de stress. Sha risa ridjuwe fwalike maladie ndo ramtsahe. Donc, izo ndrongoo ikao, ngizo ngasina wana wa Mitsamihuli ze ndrongoo zo wazidjuwao, iyo nde namna ridjoka accompagner owalozi par la géolocalisation, hena mndru akena boîte yake sûr. Parce que GPS, ngiyo ntiti hakuu. Parce que GPS, yo mndru ngondo atoka Kotsoni. Après kutsona mbapvi hanu. Sha eka ritria géolocalisation, haini mahala udjo henda, ngaridjo huona, hata même pas ika usa ushiliya hundja harumwa ndrongoo za satellite, ngodjo neha. Donc, mwana yasi so iyo, sa suala pvanu ka unge Ulaya, ngo waili, ngasina Fahmi Abdallah, ngasina na Swalihi Mshangama. Fahmi Abdallah ngusukaya, eka mwaswili, inshallah. Ngamfikirio mdjeredje, e notabilité, ana ukana mdru shikao sha mdji, ne la mairie ya Mitsamihuli. Swalihi Mshangama, ngule ho mse Farantsa, ngusukaya, ye ngamfikirio dje, e suala la hideko. Yahusu e notabilité, pvanu, ngebidi wandru warambuwe. E mashababi yahe midji sita. Warambuwe ka wandru kwadjo unda pvatsina bweku. Pvaho wazee, waelewe ka wandru kwadjo utra beto pvatsina hadja. Donc, apvo, ze janibu izo zo mbili, ngebidi zidungane. Owatiti, hauka izo Mtrume harambiya, احترم الكبير وارحم الصغير. Ngebidi yo mtiti, yastehi mhuu, pvahe mhuu, yahemwe mtiti. Iyo nde namna lazimu wandru wadungane. Eza husu ye IDEB. E depuis lo suala ikao ngilo dingoni mwatru, kaye shama isho shidama. Sha, harumwa mpango nilo nuwo, nge bidiyo, e Mitsamihuli harumwa mezi miraru yinu, riule beni. Hasibabu kahindri, hauka le beni, laka hadjiri wa lembe madja, lo utrinwa 10 litres zo ralishiwa. Arudi henyi voyage oroha pvanu henda mwembo mbwani ulipvwa ralishiwa, yo 10 000 francs. Apvo harumwa mwezi, yo 300 000. Kwezi, midji sita. Kamtsona uka 300 000 rapva mndru, ridjo djo ufanya prêt ya 10 millions rule beni, rudo lipva 150 000. Ah, mtsamihuli nganya beni, kaulibaliwa ne Mtsangamwewe, wa fikiri mse. Ngapvo le beni laho Mtsangamwewe, kaulidja, ikao UNAMI, lwalo madhwamana, kao ngarombo Mnyezi Mungu, rewaswili, dje hadisi sinao, rione faisabilité. Parce que pvanu e sharia, ye voirie yo ya maire. Yo ya maire, yo nde maire, ndo agérer o voirie. Sha yo association ikao ngiyo à but non lucratif. Ani apvo ngatsudjo onana sinao, parce que pvanu ze zama za association, izo nge bidi zifanye hazi. Ka pvanu e mairie, yo ufanya hazi haku, yo na za association. Donc, ngamfikiri ukao upande uwo, eka ridja relewana, namna mfanyo hazi sinao, Allahu sahala, ngaridjo urenga. Hauka izo ndizo randzao nge bidiyo, ha haraka. Hauka pvanu emana emadja ya dogo shindoni. Ndapvo koma lahoni katsurengwa. Ngaridjo kandza riwane, ramboshe wandru. Harumwa e voirie, wadjo ndjia. Hauka pvanu e sharia, namna shahamba, shamba kange bidi mndru ahentsi inu conseil local. Le conseil local, pvanu ngapvo e conseil communal, yo ndasi, ngapvo e conseil local, ikao yo ndo Mirani, ho Landzauze, hudja Fasi, hodjao Mirereni Mtsongole, iho pia, nge bidi wana conseil local wo wahentsiwa, ili wandru washinde wapve madjaya, handro, ile Mitsamihuli parce que suho ya hayo. Na mimi ndji, manyasi za iya mwezi alusu, na madji yaho, ufanikiyo maulu, ili bali dungane wa mutene. Kama ma journaliste, nafikiri, baada ya kushinda lele baba. Ritsidje pvanu, rinika wa Mitsamihuli, commune midji sita, no paro réaliser harumwa ze 5 ans ndo unikiwazo. Ni lazimu relewane mbapvi. Yo nde mana, natsaha uka wandru wadjoka uniko uaminifu, mi tsi mndru wa utsamba makaulu, ze makaulu yahangu ngandzo ya transformer harumwa concret, harumwa action. Ahindriza he mdozi. E mwana mabu haonesa apvo, Mnyezi Mungu adjaaliya e projet yahangu kamwe ngaliandro harumwa ze réseaux sociaux, ngapvo concordance, pande uwo ngasi sawa harumwa upande urenga ye Sri Lanka, bese ka haundre bahati ya somo yahangu, bese hayono, uka rirenge ye jumba la Sri Lanka, neze mandini zilo yapvo, ka mndru hende hula ngudjo ona, eze meli za hantsiwa yapvo, rambiwa tsena uka ngapvakana moteri zaka apvo, lotso shinda rifanye ze ndrongoo izo randzi, rirécupérer e mandini yao randzi. Yo pa muhimu ya mwana. Pvanu, eka mndru ngwa bâtisse o commune ya masikini, ya made ya hatru, wandru kwandza lwandza were, ufanya wandru wa rêver hadju, wandru handisa, ukweli. Hezi lo adapté, no mkowa wahe wanadamu. Tsina kudjuwa wanamba leo, ngandro ratiye géolocalisation iyo, ngami d'accord, ngami nawe mwana maabu. Sha, karitswanga lemba pvinu yahe GPS randzi ra irengeza, ra eze coopérative, ra kaliya ze ndrongoo za kantsi kirasmi randzi. Yo nde ndrongoo ya mwando lazimu ifanye. Yo ndiyo ndrongoo ndjo ifanya. Lotso hantsi, ze ndrongoo zike na organisation. Parce que ndrongoo itsona organisation, wo msadjadja, ndo uti hata GPS, hata indrini, mais ça sert à rien. Ilazimu organisation, pvahantsi ze texte, ziandziwa, ma juriste waparwa, malozi waeleziwa, uka pvanu ze ndrongoo zinu zihenda djau, zihenda djau, ze ndrongoo izo zikentsi kirasmi. Haya, ngarendao harumwa mlozi kasa hasihi. Ye mlozi, ngena, ngwaona ze namna, bala pvaka pvatsi hata, kwatsutundwa ne la mairie. Sho ngwaone ze namna zahao, washindo wafanya, wajidiriki, be ngwa ketsu kiasi ze ntsida ze ndrongoo lazimu wafanye, wandru wawadiriki, sha, omwe, ngo namba za tekniki zahao washindo, namba za swarafa za mali zahao washindo wazifanya. Esi si la mairie karitsu ufanya, karitsu wadunga. Ritsahe. Heni mahala pvo rema mwangu rireme. Ngamdjuwao uka ze projet, koko zo financé wa hakuu, ze projet za surtout dima na pêche. Izo, eka rishindi nde ritsaha ze expérience izo na wananyasi majirani, heni wandru wafanyao, wanu walozi. Wandru wa organiser, uka pvanu emlozi yetawa ngurishinda parihaniye namna fulani hata fulani. Hauhandisa hapvontsi, hamba pvi, iyo wamdhani ndedjo ka urinike fwaliki, hata ridje harumwa géolocalisation iyo. Ilazimu ri organiser, ridjuwe ke emlozi, hama nde zambwa pvanu, ka nguroho ha utete wa eshe, ilazimu ridungane na mwananya. Izo mesures intéressantes. Donc, izo, ilazimu rike nizo randzi. Wake omko pvadzima, wake namna udungana, wahentsi ze barnamaji izo, ili maudu ritsiredjee harumwa erreur. Parce que ze erreur zidungo fanyishiha hindri. Lazima tari tasipve harumwa ze maendeleo yahatru. Kana rifanye djau, na rifanye djau, na rifanye, rishula eze étapes. Omwiso ze ndrongoo zila zotsowa. Riona association zindji hunu, coopérative zindji hunu. Sa, emana izo, kapvadjaka organisation, mo pérenniser ze projet izo. Namkubali ye projet ya géolocalisation, yo projet ndjema. Ngaridjo, sha nge lazimu rihentsi, she hindru randzi, ze ndrongoo zikentsi, ritsahe ze mali izo, namna ridjoka uzitsaha hata ritie programme iyo, izo ndrongoo za barnamaji. Kwa uswa suala lahe ye anda, natsuka nalidjibu, nge lazimu ridoka, rido stehi ye balance, uka masuala yadjibulwa no wandru pia. Yaani muzisa nyo, nyontsi pia. Mimi ndjawa ina undre bahati nadjibu le suala ilo. Mimi, ama Bondo, eka tsihundre bahati tsinikwa umera. Ye madji ya anda. Mwaha, ngwadjo ura accompagner mwaha, kwana utsanga tsena warenge mapesa hao warinike. Mapesa anda hao, yala, ndeze anda zahao ngadjo waredjei. Yo ahadi nirengao. Uka eka ela mairie, mi nde nahundra, mi Zaki. Ngwadjo una accompagner mwaha. Omwaha uwo, wadjo do towa ze anda zahao. Sha eka omwaha uhisa, kwana utowa mapesa anda. Labda kapvadjo do tolwa mapesa wale djali kwa rengo mhanda dju, warumiao mapesa. She mapesa anda yala kana utolwa. Au kaka ridjo hundra barnamaji zindru djine zidjo utowa mapesa, rahana mapesa yaho wazee wahatru, no wananyasi walola ho ziada, zila, nde mba za retraite zahao, ngazidjo waredjei, wakenizo, mda wa mwaha basi. Zo nde ahadi nirengao, amuri suala iyo. Yo mdunga ndani nao, danyi la mairie. Omdunga na sina, hama, ilo ndjakana djibu, ngamlidjibu. Omdunga na sina, wazee wahatru, ndrongo nyangu. Pvanu hunu wandru tso djihafilisha. Wazee mono juzi Alkibla. Wazee ngo ya wa accompagner ze ndrongo, bali ndrongo taratibu, na mwelewano, na mkontsi. So, pveza rambe wazee wahanyu, ngwadjo dja, djeni pvo hari. Ye mzee wahatru, wazee wahatru pia si wa Mitsamihuli ne commune. Ndo pvitswandza ndjema za Mitsamihuli. Sha ibakisha, watartibishiwa. Leo wo, waona Alkibla, wafanya ndrongo hama ndazila initiative, wazimilia, wakadingoni, ye urumwa ndo, wela mini, nde mhuu wahatru, wo Jean, wo Tadji, wo tsi wazee. Ebe nge, ritsidjihafilisha mwe suala ilo. Eka ngarifanyao ndjema, wazee ngwadjo kandasi. Eka ngarifanyao mbi, kwano kandasi, ritsihadaye. Yo ndrongo ilo réel. Kapvatsi mndru mzee, yadjo uombeya, ya mdji unu utsende usoni. Izo ndrabo. Yo makaula tsingo hambwa, sheni udjo fanya ndjema, wazee wahatru ngwadjo wa accompagner. Na tsofanya ndjema, wazee ngwadjo ra accompagner. Mwananyasi Abdulbar, na masuala linu, uzwa simu. Assalamu alaikum. Salam wa rahmatullah. Mfanyaje kwezi? Salama kwezi. Na kwezi ndo bi kwezi? Papa Angeline, Abdallah Mamida. Naam, Abdallah Mamida, Papa Angeline, ngarushikia kwezi. Kwanza nirekedeshe mwanama Docteur Abu Zarkawi. Naam. Uka hena mndru ngutswenda ho pvanu pezwa na tsowa Mungu arudia. Naam. Odarini mbo huna. Naam. Wakati rilo nuwo ngarisubutu rambe o secours, iwalozi. Ye géolocalisation, ngiyo obligé ike opérationnel, harimwa emezi miraru ema candidat wo wadjikazizawo, bo hurifuanga. C'est vrai, ngapvo preuve idjivérifié, ngapvo géolocalisation ye système harumwa mwana Mitsamihuli. Donc, eka ngapvo possibilité, yapvo ye mlozi yatsirengwa vunda, una, wawo harumwa e projet yawo wamdjo wasaidia ndzima, ye GPS, yo nge ihoneso ndziya, opvanu wadaziswa ne ntsi. Sha harumwa e tani, ye GPS ketsusiswa pvontsi, elewa be yo tafauti. Asi hazi ngodjo daliya GPS wakati rilo nuwo. Sha husini kuno daliya GPS, donc, eka moteur waho nguwo mwema nguono pvanu tsi hawo, ye mana udaliya GPS ndapvo ye ntsi idalwawo, utsowono pvanu wendawo, yo nde ihwekezawo, ehe yeka moteur umenyeha. E GPS kedjo kontisa, e géolocalisation, eka kweli wananyasi, wandzao, ka kweli rikubali, heze nafasi, mbapvi mndru alo nayo, ngiyo obligé ye mlozi ya Rwanda. Iyo ndjo wasaidia, harumwa ze projet zo fikiri ye mlozi, il faut ritsashiwa. Mndru ikao ngudjo risoma ustaarabu, risitsoka walozi wa magamba, risoma ze formation, ze langue, wangapvi watrawa ombo huna. Ha? Naam. Ulanda Komoro, oparwa ndo Komoro, imbada ho ndo Komoro, ristaarabihe, Sha tsi paka pvadore mwa telefoni opvo tsaha wa Komori walo kilwa masoko na Kenya, wandru wado justifier lo ka weyi Mkomori, non. Yo ndiyo niwasaidiyao, il faut ritsahe wafundi, ye mlozi Mitsamihuli, eka ajali idja, même de géolocalisation keno shinda, imsauve, yeko siku udja. Marahaba mendji, mwananyasi Abdallah Maulida. Kalima mbili, yadjo zirongowa, yadjidéfendre, harumwa ye mdru djo mpariso dari, ba harumwa ye ntsi, yadjo heleya. Marahaba mendji, mwananyasi Abdallah Maulida, ngasi 333 87 52, mwananyasi Abdulbar, ukado djuwe suala husu ze mali zahe yanda, ndo mdru ngano pvamwedja, ndo no wazee wahe commune Kianda, ngofikiri dje? Fikiri ngwamba na izo kapvatsi ndziro, haka ndo wazee wahatru. Taratibu ndo ka wandru wakentsi pvadzima, wandru wahadisi, haka yo mahadisi. Pvanu, ibidi pvatsu wazee wahatru rweleze kaya ngapvo namna za hazi uka kwana kuzifanya la mairie. Sha, ngapvo namna ka ngwadjo rudjo urumisa ha fikira, ha ndrongoo zindji, ya mkontsi na fikira. Wandru watsu dja mélanger hazi za la mairie na ndrongoo za anda. Haka pvanu inu mairie, inu ketsu hantsiwa ha sababu anda. Nge hantsiwa ha sababu commune, wandru watsahe développement. Wandru wazee wahatru wanu kanati wara pvondze, mwadjuka bavuni mwasi, rikentsi,